cerdd benrhydd ydy'r gerdd yma dangosaf i ti lendid gyn Dafydd Rowlands. Ac mewn cerdd benrhydd, dych chi ddim yn gorfod meddwl am model, dych chi ddim yn gorfod meddwl chwaith am hyd llinella, ond mae yna rhyw rhythm arbennig yn dal mewn cerdd benrhydd. A mae cerdd benrhydd hefyd yn rhoi y rhyddid i chi fynd i unrhyw gyfeiriad fel yma Dafydd Rowlands yn fan hyn yn sôn am dad a rhyw rhyddid arbennig i ddangos unrhyw beth y mae'n dymuno i'w fab. A fel da ni'n gweld yn y gerdd, mae o'n dangos y pethau mae o'n dymuno i'r mab i'w gweld nhw, pethau sy'n yn agos at ei galon o. Un enghraifft o restru sy'n yn y gerdd ydy rhestru'r blodau. Mae gennym ni fysedd y cŵn, mae gennym ni glycher gog, llaeth y gaseg, pethau sy'n yn ymwneud efo byd natur. Ac os liciwch chi, pethau gorau bywyd mae Dafydd Rowlands yn sôn, pethau naturiol, pethau sy'n digwydd bob dydd, pethau fe pobl yn edrych arnyn nhw, ac o bosib yn eu cymryd nhw'n ganiataol, ond ydy Dafydd Rowlands yn fan hyn ddim yn eu cymryd nhw yn ganiataol. Cefn Llan, Rhyd y Fro, Barlu Bach. Mae'n siŵr nad ydy'r enw yma yn golygu fawr ddim i'r rhan fwyaf ohono ni. Ond os ydych chi'n meddwl am yr enw yma fel llefydd oedd yn bwysig i Dafydd Rowlands, a mae gennym ni gyd lefydd sydd yn bwysig i ni, a hefyd, o bosib mae eu henwa nhw fel rhyw fath o fiwsig, fel rhyw fath o gerddoriaeth yn canu yn ein penna ni. Un o'r elfennau amlyca sy'n y gerdd yma ydy ailadrodd dangosaf i ti. Mae defnyddio'r ferf dangosaf bod o yn mynd i wneud rhywbeth cadarnhaol yn ogystal â'r ddau air i ti. Dyna sy'n bwysig, dyna'r person sy'n bwysig y mywyd Dafydd Rowlands ar yr eiliad arbennig yna, ydy'r mab. A mae eisiau dangos yr holl bethau yma sy'n golygu gymaint iddo fo. A be mae o'n ei obeithio, wrth gwrs, ydy bydd yr holl bethau yma, bydd yr holl lefydd yma, rhyw bryd yn bwysig i'r mab hefyd. Mae'r cyferbyniad a golion y gwaith dan y gwair. Fydda'r gwaith yn cynrychioli yr holl waith trwm oedd yn yr ardal, ond erbyn hyn y gwaith nad i cael ei guddio gan fyd natur. A mae'r ddau beth yn bwysig. Wrth gwrs mae diwydiannau trwm yn bwysig, ond hefyd mae prydferthwch byd natur yn bwysig. A beth ni'n gael yn y cyferbyniad yma ydy fod yr holl beth yma gobeithio yn mynd i olygu rhywbeth i'r mab rhyw ddiwrnod. Dangosaf i ti'r defaid sy'n cadw mewn cusanau y gwryd yn gymen. Mae'n air gyda ni'n Gymraeg, sef cynefin. A cynefin y defaid ydy lle mae nhw yn teimlo'n gartrefol, lle mae cartre nhw, ydyn nhw'n crwydro o'r cynefin yna. A maen nhw bron yn cusanu'r tir. Pan ydych chi'n cusanu rhywun, ydych chi yn meddwl llawer o'r person yna. Maen nhw yn cusanu'r tir. Maen nhw, y defaid, yn teimlo yn un ar tir. Maen nhw'n teimlo bod nhw'n rhan o'r lle. Wel, yn union, yr un peth, mae Dafydd Rowlands hefyd yn teimlo i fod o yn rhan o'r lle. Wel, wrth gwrs, mae byd natur yn bwysig. Mae'r gwaith trwm, mae'r diwydiant yn rhan anatod o ardal. Ond os ydych chi'n tynnu y diwylliant allan o'r ardal, yna mae'r ardal yn mynd i fod yn lle tlotach wedyn. Ac roedd y bardd Gwenall wedi cael ei eni yn yr ardal a wedi cael ei fagu yn llythrenol yn yr allt wen. Ac nid yn unig felly mae Dafydd Rowlands yn trosglwyddo gwybodaeth am fyd natur a'r cynefin, ond hefyd mae o'n trosglwyddo gwybodaeth am ddiwylliant yr ardal hefyd.